أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматияб жамагӀат, хириял диналъул вацал, иншааллагь, жакъасеб нилъер вагӀза нилъеца баян гьабун рехсезе буго нилъ исламалда ратиялъухъ, ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц, шукру, хӀамд гьабиялъул хӀакъалъулъ. Ва амма жакъа нилъер заманалда нилъ балагьанани, нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе гьабулеб рецц, хӀамд, шукру абураб жо нилъеда къойидаса къойиде жаниб тӀагӀун гуронани, цӀикӀкӀун абулеб жо нилъеда жаниб батулеб гьечӀо. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьедин нилъ тӀубалареблъиги ва гьединго гьадинан нилъеца исламияб дин гьабулеб бугонани, метер къиямасеб къоялъ нилъеца дуниялалъул рокъоб гьабунин абун нилъеда ракӀалдеги ккараб, ва амма къиямасеб къоялъ батичӀеб мехалъ, гьеб мехалъ букӀуна нилъее кӀудияб къварилъиги, пашманлъиги ва гьединго нахъа квер чӀвазе чи гьечӀеб бакӀалда ккараб заман, гьеб буго талихӀ къвараблъун бугеб заман. Гьел, хириял диналъул вацал, шукруялъул нилъеца дагьаб гьабичӀо гьалда тӀасан вагӀзаги насихӀатги. Ва амма жакъа нилъеда кӀочонеб буго нилъ исламияб диналда рати ва гьединго нилъеца гьеб тӀоцебесеб нигӀмат ккола, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьураб, гьеб нилъ исламалда рати. Нилъеца хал гьабе, нилъ цӀадуе, бачие, лагълъи гьабулел гӀадамазда гъорлъан ТӀадегӀанав Аллагьас гьарун рукӀаралани, хъанчазе лагълъи гьарулел, бакъ-моцӀалъе лагълъи гьабулел ва гьединго хварал гӀадамал гъоре лъелъеги рехун, гъора лъелъе чордезеги чордон гьабулеб гӀибадат буго жакъа дуниялалда. Гьел чагӀазда гъорлъан ратун рукӀарабани, гъол чагӀаздаги ракӀалде ккараб жудоца гьабулеб дин гьеб бугин хӀакъаб динилан абун. Ва амма Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم». ХӀакълъунго жиб ритӀухъабги бацӀцӀадабги дин ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀоб гьеб исламияб дин буго. Гьелъ ГӀиса гӀалайгьиссалам жив витӀун вукӀарав авараглъун, Муса гӀалайгьиссалам жугьутӀазде, Бану Исраилазде витӀун вукӀарав авараглъун, ГӀиса гӀалайгьиссаламасда нахърилълъаралги, Муса гӀалайгьиссаламасда нахърилълъаралги, гьел чагӀи ритӀун ккола гъоз жодорго дин гьабулев вукӀун батананиги. Гъоб жодоца гьабулеб диналда жаниб гъозул, ай къасд, аниш, мурад букӀана цохӀо ТӀадегӀанав Аллагь цо гьави. Ва амма жакъа къоялъ гьел цингиги жугьутӀаца гьабулеб дин босанани, чанги чиясда ракӀалде ккезе бегьула, доз гьабулебги дин гурищила, добги битӀар гурищилан абун, ва гьединго христианаца гьабулеб динги битӀар гурищилан абун, ва амма ГӀиса гӀалайгьиссаламас христианазда малъараб къагӀидаги ва гьединго Муса гӀалайгьиссаламас дол жугьутӀазда, Бану Исраилазда малъараб къагӀидалъ дин гьабулеб бугони, гьелда ишкал гьечӀо. Ва амма гьез гьеб хисизеги гьабуна, чанго цо нухалъ гуреб, кӀиго нухалъ гуреб, чанго батӀа-батӀаяб къагӀидалъ хисизабуна гъоз гъоб, жодойго бокьухъе. Ва амма, хириял диналъул вацал, Къуръан абунани, Къуръаналъул хӀарф хисизабичӀо, гьеб Къуръан рещтӀаралдаса, цинги гьеб Къуръан хӀакъикъияб букӀинги ва гьединго гьезда лъалаан, Муса гӀалайгьиссаламасул къавмалдеги, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул къавмалдеги лъалаан нахъа авараг, ай бищун ахирисев хатамун набийин МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукӀин вугевлъи, гьелцинги гьеб Инжилалдаги, Тавраталдаги, Забуралдаги хъвараб букӀана нуж МухӀаммадида нахърилълъайилан абун. Ва амма гьел рилълъанани, гьезие гьеб аваданлъиги букӀана, ва амма рилълъанищин абунани, хӀакъикъаталда гьел МухӀаммад гӀалайгьиссалату вассаламисда нахърилълъинчӀо, гьелцинги гьел къосиниги къосан. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьалъул бициналда цо дагьабго гъорлъе ккараб, гьалъул магӀна буго нилъ исламалда, тӀоцебе нилъеца абуна, исламалда ратиялъухъ нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе кколилан абун, гьеб шукру гьабиялъул цо бутӀаги нилъеца жаниб жиб бачунеб лафз абиялдалъун: «الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده». Гьединго, хириял диналъул вацал, гӀан Асма бинту Язидидаса бицунеб буго, قالت, гьелъ абуна: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, жинда аварагас абулеб рагӀанила: إذا جمع الله الأولين والآخرين يجيء مناد فينادي بصوت يسمعه الخلائق. ХӀакълъун ТӀадегӀанав Аллагьас метер къиямасеб къоялъ киналниги гӀадамал гӀараса байданада рахъун чӀезарун хадуб, цереккун аралги, ай цере Адам гӀалайгьиссаламасдаса бахъарабха, ва гьединго жакъа къо бачӀинегӀанги жакъа къоялдаса хадурги киналниги авалиялги ахириялги данде гьарураб мехалъ, цо кӀудияб гьаракьалъ ахӀи бан халкъалда киназдаго рагӀунила. سيعلم أهل الجمع اليوم من أولى بالكرم. Жакъа лъалила гьел киналниги нуж ракӀараралщиназин абун, нужеда лъалила жакъа, цингиги нужеда гьоркьор хириял щалилан абун. Гьеб мехалъ абулеб рахъадила цере, гьединал гьел гӀадамал, ай гъоб халкъалдаса гьоркьосан рахъайилан абулеб буго, жодор хьалбал гьодорлъун рукӀарал, عن مضاجع, жал региялдасан, فيقومون, гьелги рахъунила. Ай гьелъул магӀна, жал сардилъ рахъун гӀибадат гьабулел рукӀарал гӀадамал цере рахъайила. Рахъунел гъол, рахъарал чагӀазул къадар цӀакъ дагьаб гурун букӀунарила, жакъа нилъецаги босеха, хириял диналъул вацал, нилъер чан чи вугев радалиса рогьалил как ахӀилалде цебе тагьажудалъул как базе вахъун, Аллагьасде хӀелун гьардезе жо вахъунелъун вуго инсан. Амма метер къиямасеб къоялъ гьел чагӀазе хасаб ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀму буго, диналъул вацал, гьел чагӀазда абулел цере рахъайилан абун. Ва гьединго ثم ينادي ليقوم الذين كانت لا تلهيهم تجارتهم. Рахъадила цере гьединал гьел гӀадамал жодор даран-базаралъ, бичи-хисиялъ жодор, ай Аллагь рехсеялдаса жал машгъул гьаричӀеллъун ругел гӀадамал. فيقومون هم قليل. Гьелги рахъунила, амма гьезулги къадар, дагьаб къадар букӀунила. Дагьал гӀадамал рукӀунила гьел. Лъабабилеб цингиги ахӀи бан рагӀунила, рахъадила цере гьединал гьел гӀадамал, жодоца ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру, хӀамд, рецц гьабулел рукӀарал гӀадамал, في السراء والضراء, балъгоги тӀатунги, فيقومون وهم قليل, гьел гӀадамалги рахъунила, гьелги цӀакъ дагьаб къадар гурони букӀунарила. ثم يحاسب سائر الناس, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас хутӀарал гӀадамазе хӀисаб-суал гьабизе байбихьулел, гъол гъоркьаги рахъун. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, лъабабилеб нилъеца абуна, ТӀадегӀанав Аллагьас абулела хӀамд гьабурал, рецц гьабурал, шукру гьабурал гӀадамал цере рахъали, гьелги дагьал гурун рукӀунарила. Гьелъул магӀна щиб, жакъа къоялда жаниб нилъецаги ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру, хӀамд гьаби, рецц гьаби тун буго. Щайгурелъул нилъ балагьанани, ТӀадегӀанав Аллагьас инсанасе кьун букӀуна сахлъи, ТӀадегӀанав Аллагьас инсанасе кьун букӀуна бечелъи, ай боцӀи малияб рахъалъан, цеветӀей цогидазе жиб кьечӀеб. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие кьун букӀуна лъимал, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб гуребгиха жиндир нигӀматадасан нигӀматал, щиб нигӀмат кьун батананиги, жакъа бищун кӀудияб нигӀмат гьечӀищ, диналъул вацал, жакъа БетӀергьан Аллагьас берзул канцӀа инсанасе кьей. Бокьани мацӀ лъаларев вукӀа, бокьани жинда цингиги гьеб гуреб гӀабдал вугонаниги, хӀакъикъаталда нилъеца жодода гӀабдалин абулевха, инсан жиндир ботӀролъан щибниги жо гьечӀев, цингиги гьев чиясда дуниялалъул рокъоб бокьараб хӀалтӀиги гьабизе бажарула, бокьараб бакӀалда инеги бажарула. Ва амма жиндир берзул канцӀа бадив гьечӀевлъун вугев чи, гьев хӀакъикъаталда гьев чияс щиб жо кьунаниги, гьесие гьеб жоги бачӀунеги гьечӀунани, гьелдаса кӀудияб нигӀмат жакъа щиб жо буго нилъее? Чанги рукӀуна нилъер, мисалалъе босун, дол роддомалда руччаби, мисалалъе, лъимер гьабизе егараб мехалъ, доб УЗИвин абун жо бугелъулха, хӀакъикъаталда жакъа УЗИялъ, мисалалъе босун, яс йихьизаюнани, гьанчи гьав росасул цо дагьабго душиб лъугьуна, яс щиб дилев вукӀунев, жиндие вас къварагӀун вугилан абун. Ва амма, хириял диналъул вацал, балазе аха дур балдура роддомалда регун ругел, цингиги руччаби лъималгун цадахъ цӀикӀкӀарасе лъимал унтарал гьарул руго. Гьелцинги гьел унтарал лъимал гьарураб мехалъ, гьел унтарал лъималги рихьараб мехалъ, ясго гӀеле жиндийилан абун нахъе, цингиги 10 яс гьаюнаниги гьелда рази рукӀине кколеб хӀал буго жакъа къоялда жаниб. Жакъа нилъеца шукру гьабунгутӀи буго, диналъул вацал, цингиги хӀурматияб жамагӀат, ясал рукӀа, васал рукӀа батӀалъи гьечӀо, ТӀадегӀанав Аллагьас кьураб нигӀмат буго. Гьеб нигӀматалда нилъ разиги рукӀине ккола. Гьединго, хириял диналъул вацал, Ва عن يوسف بن ميمون даса бицунеб буго, عن حسن رحمه الله تعالى قال, гьес абуна, قال موسى عليه الصلاة والسلام لربه. Муса гӀалайгьиссаламас, жинда Аллагь разилъаяв, гьес ТӀадегӀанав Аллагьасде абулеб буго: «يا رب، كيف استطاع آدم أن يؤدي شكر ما صنعت إليه؟» Я БетӀергьан Аллагьила, Муса гӀалайгьиссаламасда киндила кӀвараб дуца жиндие гьабураб жоялдалъун дуе шукру гьабизелин абулеб буго Муса гӀалайгьиссаламас ТӀадегӀанав Аллагьасде, дуца жив вижунги вукӀун. Ва гьединго дуца рухӀги пун, дуца алжаналда жанив чӀезеги гьавун, ва гьединго киналниги малаикзабазда амруги гьабун гьев Адам гӀалайгьиссаламасе сужда гьабилан абун, гьесда гьеб киндила лъараб дуе шукру гьабизелин абун гьикъулеб буго Муса гӀалайгьиссаламас ТӀадегӀанав Аллагьасда. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго Муса гӀалайгьиссаламасда: «يا موسى، علم آدم أن ذلك مني فحمدني». Доб Адам гӀалайгьиссаламасда лъанила, доб кинабниги жинца жиндие кьурабщинаб жо, алжаналда жанив чӀейги, малаикзабаца сужда гьабизе гъосие, цин сужда гьабие амру гъозда букӀинги, гъосулъ рухӀ пуйги, гъов вижиги кинабниги жиндаса букӀин лъанила гъосда. Гьелъ жиндие шукруги реццги гьабунила Адам гӀалайгьиссаламас. فكان ذلك شكرا لما صنعت إليه. Гьеб жиндие рецц гьабиялъ гьебги букӀанила гьесул шукру гьаби жинца гьесие гьабураб жоялдалъун. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъедаги лъазе ккола гьаб дуниялалъул рокъоб нилъ лъица рижарал? ТӀадегӀанав Аллагьас. Дуниялалъул рокъоб нилъее ризкъи лъица кьолеб? ТӀадегӀанав Аллагьас. Дуниялалъул рокъоб нилъее лъимал лъица кьолеб? ТӀадегӀанав Аллагьас. Кинабниги гьаб дуниялда нилъ рижаралдасан, ай, ахираталъул рокъор инегӀанги кинабниги гьаб дуниялги нилъеда лъазе ккола, якъинго гьаб кинабниги БетӀергьан Аллагьасдасан букӀин. Нилъ ккола, хириял диналъул вацал, дуниялалъул рокъоб нилъеца гьабулеб хӀалтӀи, хӀалтӀиялдалъун щвараб боцӀи-мал хайирилан абун нилъеда абунаниги, амма жив кьолев разикъ, цингиги гьев БетӀергьан Аллагь вукӀин нилъеда кӀочене бегьуларо. Гьелъ нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе шукруги гьабизе ккола. Шукру хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, мацӀалдалъун «АлхӀамдулиллагь» абиха, ай Аллагьасе рецц бугила, цохӀо «АлхӀамдулиллагь» абун гӀи гьабуларо. Шукру букӀине ккола нилъер рухӀалдалъунги, шукру букӀине ккола къаркъалалдалъунги. Кинаб къагӀида? Мисалалъе, кьун буго дие Аллагьас сахлъи. ТӀадегӀанав Аллагьас кьураб сахлъи дица квешаб рахъалде хӀалтӀизабулеб бугонани, гьеб дица Аллагьасе кьураб дие нигӀматалъухъ шукру бицин щиб, гьелъухъа ай нигӀматазде кафурлъи бугила гьеб. ХӀакъикъаталдаги, хириял диналъул вацал, мисалалъе босун, нилъеца дуниялалъул рокъоб Аллагьас нилъее кьураб сахлъи цо чиясда кьабизелъун, цо чи басра-хӀакъир гӀодовгӀан гьавизелъун кьураб жо гуро нилъее. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее сахлъиги къуватги кьураб буго жиндие лагълъи гьабизе, жиндие гӀибадат гьабизе. Гьелъие кьураб буго, хириял диналъул вацал. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъеца жакъа босанани машина, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьураб нигӀматазул цо нигӀмат гьеб машинаги буго. Щайгурелъул, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажияс МухӀаммад Афандияс, къуддиса сирругьу, цо жиндирго муридасда абунила, гьаб машин дила, жиндир вас, кӀудияб нигӀмат бугилаха халкъалъул жодор, ай, хӀажат тӀубазе букӀине, ворейилха мун гьеб машиналъул бералда тӀаде кӀощогейила. Гьединаб хитӀаб гьабуна, щай, дол шоферзаби машиналъул бурдузда нахъги ун кӀощол рихьун, гъоб гьагъадин нилъее ТӀадегӀанав Аллагьас кьураб нигӀмат гъоб букӀиналъ, гъолъ гӀадамазул хӀажаталги тӀуралел рукӀиналъ, гьеб машиналъул бералда тӀад ворейилха, дир вас, мун кӀощогейила. Гьецинги гьелдасаги нилъеда бичӀчӀула, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее гьаб кваналеб жо гуребги нигӀматха, цинги нилъеца рекӀунеб машина букӀананиги ва гьединго нилъеца хӀалтӀизабулеб телефон букӀананиги, жакъа къоялда жаниб бищун кӀудияб нигӀмат жиб, цинги ай нигӀматазда гъорлъан жиб рикӀкӀунеб. Ва гьеб телефоналъулги, иншааллагь рахӀман, нилъеца хасаб цо вагӀза-насихӀат гьабуни гуронани, ва амма жакъа къоялда жаниб нилъеца гьеб телефон хӀалтӀизабулеб къагӀида бихьанани, нилъ гьеб Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалъухъ шукру нилъеца гьабулеб гьечӀо, гьелъул гӀаксалда, хӀакъикъаталда нилъеца ай Аллагьасул нигӀматалде кафурлъулел руго. Гьецинги, хириял диналъул вацал, нилъеда жеги лъазе ккола, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее цинги ретӀизе кьураб ретӀелалъулги, жакъа къоялъ нилъ балагьанани, базаралда анани, бокьараб ретӀел букӀуна. Цинги доб заманалъ цо СагӀид Афанди, къуддиса сирругьу, цо хӀежалде унеб мехалъ, жиндирго къабилагун цадахъ цо кӀудияб тукада жанир лъугьанила. Тукаде лъугьараб мехалъ жиндие цинги къваригӀарабги босун, къватӀив вачӀуна СагӀид-афанди къуддиса сирругьу, ва амма цадахъ вукӀарав цо кӀигояв щибниги жоги босичӀого рачӀунила гъо тукадаса гьагъадан, кӀудияб тукадаса къватӀиреха. Ва нужеца жого босун гьечӀо гурин абун гъос гьикъараб мехалъ, цо ракӀ рекъараб жо батичӀила гъо тукада жанибин абунила. Жакъа хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, нилъерги гьединаб хӀал букӀуна, кӀудияб тукада жанирги уна, бокьараб жо гъо тукадги букӀуна, ва амма хӀал рекъечӀеб жо батичӀин абун нилъги рачӀуна къватӀире. Гьебги ккола, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас кьураб нигӀматазде нилъеца шукру гьабунгутӀи. Жакъа нилъ балагьанани, цо экономиги абунго цо тукен, цинги жакъа бокьараб, цинги учузаб къагӀидалъги ретӀел босизе рес бугеб, гьедигӀангиха ТӀадегӀанав Аллагьас рес кьун буго нилъее, доб цебеккун асхӀабзабазе, радияллагьу тагӀала гӀангьум, букӀинчӀеб ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьураб. Ва амма гьеб дозие кьечӀеб нилъее кьураб, нилъ гьелдалъун цо рахъалъан рохизеги ккараб, щай гъоб нилъее бугелъул, цо рахъалъан нилъ гӀодизеги ккараб жо буго, диналъул вацал, щай, щайгурелъул гьеб нигӀматалъухъ нилъеца шукру гьабичӀунани, метер къиямасеб къоялъ нилъеца, ай, гьелдаса нилъеда гьикъизе буго, гьелдаса нилъеда, нилъее хӀисаб-суал букӀине буго, щай нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьас кьураб нигӀматазухъ шукру гьабичӀебилан абун. Дол асхӀабзабазул, радияллагьу тагӀала гӀангьум, заманалъ цо сахӀабияв вукӀанила, жив жамагӀат гьабун какги базе вачӀунев, салам кьуравго жив къватӀиве унев, ай хехаб къагӀидалъха. Гьагъадинан гӀемераб заман гъос бадал, гьанже гьикъула гъосда, щай мун гьедин хехго унев, цинги дугӀа-алхӀам гьабизан чӀечӀого, азкарал жал гьаризан чӀечӀогойилан абун, гъос абунила, жиндиригийила рокъой цо хъизан, гьей хъизаналда тӀад ретӀараб, цинги къаркъала бахчизе гӀурабгӀансеб къадар гьечӀо хамил букӀун, гьеб цинги жинда тӀад ретӀараб ретӀел гьеб как базе гьелъухъ кьезе гӀедегӀун унев чи вугилан жив. Нужеца хал гьабеха, хириял диналъул вацал, жакъа нилъер гьединаб хӀал гьечӀо, нилъер цинги ретӀулареб ратӀлил шифанер цӀун букӀуна. Гъоб кьезеги, ай, багьаяб къагӀидалъ босизеги босун, цогидазе кьезеги нилъ цо барахщунги рукӀуна. Цинги цогидал ретӀунел чагӀазе кьезе бегьулелъулха гъоб, аварагасги кьураб къагӀидалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца цӀияб жо босараб мехалъ, басрияб гъос садакъалъе кьоланила. Гьединан нилъерги гьечӀо гьададинан, цингиги гьитӀинлъун, кӀодолъун, басралъун, гьединаб къагӀидалъ нилъер шифанерал жаниб, нилъер ретӀел гьединаб къагӀидалъ букӀуна. Гьел цинги, хириял диналъул вацал, гьебги нилъер цингиги ТӀадегӀанав Аллагьасе гьабулеб шукруялда гъорлъан кколаро. Гьединго, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталдеги нилъ ругеблъун бугеб заман, жакъа Дагъистан босанани, Аллагьас гьадинан риччан тун руго бокьараб гьабизе, цингиги дин гьабизеги, дуниял гьабизеги, цингиги кинаб къагӀидалъ жинца гьабунаниги, хӀалалабги буго, хӀарамабги буго, амма батӀа бахъизе Аллагьас нилъее ресги кьун буго. Гьелцинги инсан вукӀине бегьуларо, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие кьураб нигӀмат, гьеб нигӀмат тӀаса араб мехалъ ва доб букӀарабани жинца гьабилебин абун. Мисалалъе босун, гьадинаб къагӀида букӀуна нилъер, цо лъикӀаб хӀалтӀуда, хӀукуматалъул хӀалтӀудаги вукӀун, цо чи, мисалалъе босун, жинда халкъалъе букӀа, жиндирго къватӀалъе букӀа ва гьединго жиндирго росдае кумек гьабизе кӀолебги вукӀун, жив, мисалалъе босун, пенсиялде индал, яги жив гьеб хӀалтӀудасан цогидаб хӀалтӀуде индал, жиндир гъобакӀалдаса цингиги халкъалъе мунфагӀат гьабизе бажарулареблъун бугеб. Гъов чияс абула, жив доб хӀалтӀудагӀаги вукӀаравани, жинца цо жо гьабилаанилан абун. Доб хӀалтӀуда вугеб заманалъ ургъизе ккола, хириял диналъул вацал, инсан, ва гьединго ресалда вугеб мехалъ ургъизе ккола инсан, Аллагьас диеги кьун буго, дицаги гьабилилан абун, шукруги Аллагьасе абун, реццги Аллагьасе абун, диналъул вацал, щай гьеб магӀишат, яшав, нилъер бокьарасда лъала, жакъа букӀуна нилъехъа, амма метер нилъехъеги бахъун, ТӀадегӀанав Аллагьас цогидасухъе кьола, цингиги нилъеца гъоб шукру гьабулеб гьечӀонани. Амма нилъеца шукруги гьабулеб бугонани, закагӀатги бахъулеб бугонани, садакъа-хайратги, мискинал-факъирал, ятималги нилъеда рихьулелги ругонани, гьезие кумекги гьабулеб бугонани, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб нилъее цӀикӀкӀине гьабичӀого толаро, щай Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. صدق الله العظيم». Нужеца шукру гьабунани, жинца нужее цӀикӀкӀине гьабичӀого теларила. Ай, Аллагьас цӀикӀкӀине гьабула, диналъул вацал, гьеб нилъеда лъалеб бугонани, лъица нилъее гьеб кьураб, киб нилъеца гьеб хвезабизе кколеб, гьеб кинабниги гьеб къагӀида нилъеда лъалеб бугонани, гьелдалъун нилъее букӀуна цингиги аваданлъи. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, жакъа хӀакъикъаталдаги нилъ гьеб Аллагьас нилъее сахлъиги кьун букӀуна, ресги кьун букӀуна, цингиги жакъа гьеб сахлъиги ресги кьун бугеб заманалъ, жакъа гьале масжид буго, чан чи нилъер вачӀин вугев рузманалде, чан чи нилъер вачӀин вугев кигӀан нилъеца гӀемер абунаниги как базе, жамагӀат гьабун как базе масжидалде. Ва амма Аллагьас гьединан рагьун жакъа къоялъ нилъее гьел нуцӀбиги кьун руго, 20 уже 8 сон гӀанси заман нилъер гьелъулги ине буго, ва амма гьел нуцӀби къараб мехалъ, гьеб мехалъ нилъ лъугьине руго доб гӀибадат-тӀагӀат гьабизе. Нилъеда бихьана цо-цо нилъер умумузда, ай нижеда бихьичӀонаниги, жакъа гьал кӀудиял чагӀадаги бихьун батула ва гьединго гьазул умумузда, улбуздаги бихьараб жо буго 70, 73 гӀан соналъ нилъеда бусурбабазда зулму гьабул букӀараб, масжидал къан рукӀарал, мадрасаби къан рукӀарал, жакъа диналъул къиматги къадруги лъазе кканани масжидищха къазе кколеб, мадрасайищха къазе кколеб, хириял диналъул вацал, жакъа щай нилъеца шукруги гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее сахлъиги ресги кьун буго масжидалда рачӀине. Аллагьас гьадинаб хинабги ва гьединго гӀатӀидабги, берцинабги, лъикӀабги масжидал кьун ругеб заманалъ, гьеб масжидалдаги рачӀун гӀибадат-тӀагӀат гьабизе нилъеца жакъа цониги чияс нилъ гьукъулги гьечӀо. Гьелцингиги гьебги ккола, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасул нигӀматазде нилъ кафурлъи, гьелцинги кафурлъичӀого нилъеца шукру гьабизе ккола Аллагьасе. Шукру гьабунани, Аллагьас нилъее сахлъи жегиги кьола ва гьединго Аллагьас нилъее ресги кьола ва гьединго магӀишаталъул рахъалъанги нилъее баракатги лъола. Гьелцинги, диналъул вацал, дир нужеда насихӀат буго, дир нужедехун хитӀаб буго. Цинги нужеда ТӀадегӀанав Аллагьас кьураллъун ругел нигӀматал, гьел нигӀматазда шукруги гьабун, нужеца цингиги гьеб нигӀмат хӀалтӀизабе Аллагь разияб къагӀидалъ. БачӀуна заман цо тӀаде, гьеб нигӀматги тӀаса ун, щиб абилан лъаларго, инсан хутӀараб заманалъ гъосда гъоб лъикӀлъи гьабизеги бажарулареб, квешлъиялдехунги гьетӀизе жив рес цӀикӀкӀараб жиндир бугеб, гьелцингиги гьеб заман жиндир доб поездалъул, цингиги цебе унеб доб, цингиги экспрессин абулха дол, доб уже цебе аралдаса жив гьанив хутӀараб вагоналъ гъосие щибниги пайда кьоларо, диналъул вацал. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъее кьурал нигӀматазухъ шукруги гьабун, хӀамдги реццги гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас бихьизабураб къагӀидалъ гьеб нигӀмат хӀалтӀизабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьадаб бакӀалда букӀин буго цо ящик, МахӀачхъалалда бугеб цо рузман балеб, абсагӀат рузман балеб цо масжид ккола гъоб, Первый МахӀачхъалалда. Гьелцинги гьенисан хабар бачӀун буго гъоб цо тӀох жеги лъун гьечӀо, монолитги лъун, цинги гьединаб къагӀидалъ хӀикколдил бугел гъоркьилан абун, гьеб тӀох лъезе, цингиги гьадинан садакъадай бакӀаризе масжидабазда хьвадул руго гьезул чагӀи, гьелцингиги кӀварас кӀвараб, цингиги гьадаб ящикал жаниб рехха къасдги ниятги гьабун, садакъадайилан абун, Аллагьас киназул къабул гьабеги.